KUKI KHUTLAI PAIBA PHAJINKHIBA MEITEI MEECHAM TARUK ADUGI MANUNGDA CHAHI NOURIBA ANGANG ANI YAONA MEEOI AHUM NGARANG THAWAI YAODABA HAKCHANG OINA PHANGKHIBA ADU YANINGDABA PHONGDOKTUNA MAPHAM KAYADA PROTEST CHATHAKRE HAUZIK KWAKAITHIL BAZARDA MASIꯡ YAMLABA IMA IBEL KAYA LAMBI Da Thoraktuna LAMBI NAMA THIꯡꯂꯒ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜꯕꯟ ꯇꯦꯔꯥ ꯀ꯭ꯌꯥꯝꯒꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯈꯣꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯄꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯂꯣꯟ ꯏꯇꯤꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯔꯝꯕꯟ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ